Bugün bu güzel tokaların yapım aşamasını tüm detaylarıyla sizlerle paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, dilediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz. Ben papatya tokayı anlatacağım için sarı ve beyaz olan ipimi tercih ettim. Şöyle 7 numara tığım var. Daha önceki tanıtım videomda da belirtmiştim malzemelerle ilgili detayları. Hemen başlamak istiyorum. İyi seyirler. Evet, daha önce belirttiğim markalara ilaveten Kartopu'nun böyle pamuklu bir ipi var. Biraz daha kalın oluyor. Ve Alize Cotton Gold var. Bu da birazcık kalın oluyor. Ben şimdi kullanacağım marka Himalaya Gurmi'nin Himagurumi daha doğrusu. Onun ipini kullanacağım. Burada da şöyle Gazal Baby Cotton var. Birebir satmak için aynısının olması için marka belirttim. Normalde belirtmiyorum. Evet, hemen başlamak istiyorum. Evet, 6 milimetre bir tokam var. Metal tokam. Hemen alıyorum. Şöyle arkadan bir tane zincir çekiyor gibi yapıyorum. Orayı tekrar göstereyim. Direkt örmeye çalışmayın. Buranın da sağlam olması gerekiyor. Bir tane zincir gibi yapıyorum. Şöyle geçiş yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha örüyorum. Şu kalın ipi dilerseniz içinden yürüterek örebilirsiniz. Burada hemen 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Karşı tarafa geçiş yapıyorum. Evet, sık iğne ile devam ediyoruz. İlk videomuz olduğu için biraz detaylı anlatacağım yavaş bir şekilde. Daha sonra biraz daha hızlı anlatmaya başlayacağız. Evet, bu şekilde örüyoruz. Sayı olarak tamamen dolmasını istiyorum. Ben sayıyla çalışmıyorum. Ortalama 20 tane, 22 tane sık iğne gerekiyor. Düzgün bir şekilde olması için. Sayı belirttiğimizde şöyle bir sakınca olabiliyor. İpimizin ve tığımızın dolgunluğu bunu etkiliyor. İnce ip olursa kapatmayabiliyor. Bu tarz sorunlar yaşamamak için tamamen bu metal tokanın kenarlarının dolu olmasından emin olun. Sayıyla değil de örerek bunu görebilirsiniz. Şöyle fazla kalan yeri kesiyorum. Bakın çok hareket ediyor aslında. Çok aşırı derecede sıkı örmüyorum. Çok gevşek de örmüyorum. O zaten birkaç örmeden sonra eliniz alışacaktır. Bu şekilde. Şimdi çıt çıtını açtım tokanın. Örmeye devam ediyorum. Şöyle tam kapatmıyorum. Tığımın geçiş yapabileceği şekilde örmeye devam ediyorum. Şu baş kısmına birkaç tane fazladan yapabilirsiniz. Sorun değil. Daha sonra kenarına bir sıra daha gideceğimiz için orada kapanacaktır. Örmeye devam ediyorum. Sık iğne yapıyoruz. Tığımızı alttan geçirip ipimizi alıyoruz. Çok hızlı, çok güzel bir çalışma oluyor. Çok da keyifli. Daha önce belirttiğim gibi aile bütçesine katkıda bulunabilirsiniz. Örüp toplu siparişlerle ya da sevdiklerinize örerek hediye edebilirsiniz.
metal tokanın şu tamamen kapandığından emin olduktan sonra, emin olana kadar sık iğne ile örüyoruz daha doğrusu. Şuradan hemen geçiş yaptım. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle tığımı şu daha önceden çektiğimiz zincirin altından geçirip bir tane sık iğne yapıyorum. Tığıma ipi alıyorum ve yine aynı şekilde aşağıdan çekerek tekli trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 tane tekli trabzan yaptıktan sonra son olarak bir tane sık iğne yapıyorum ve ilk şöyle ilmeğimize bir tane sık iğne ile bağlanıyorum. Şimdi bu kenarındaki modeli, süsü yapacağız. Bunları silikonla tutturmadan önce size göstermek istedim. Sabitlemedim parçaları. Evet, şimdi sık iğneli geçiş yaptıktan sonra 1 2 3 tane zincir çektim. Hemen dibindeki ilmeğe değil, bir sonraki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar göstereyim. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yanındaki değil, yani bir ilmek atlıyoruz. İkinci ilmeğe CC tekniği, yani ilmek kaydırma yapıyoruz. 2 ve 3. Hemen yanındaki değil, onun yanındaki ilmeğe geçiş yapıyorum ve ilmek kaydırma ile kapatıyorum. Bu işlemi bütün kenar boyunca uygulayacağız. Yanındaki değil, onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şöyle yakından 1 2 3 1 2 3 bu şekilde örelim. Şurayı göstereceğim. Bir, iki, üç. Burada şu uç kısımda atlama yapmıyorum. Yani her ilmeğe yapacağım. 1 2 3. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3. Hemen onun yanındakine yine ilmek kaydırma yaptım. Şimdi yeniden 3 zincir çekiyorum. Bir tane boş bırakıp şöyle hemen emin olayım. Evet. Bir tane boş bırakıp yanındaki ilmeğe yine ilmek kaydırma ile devam edelim. 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki değil, onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yaptım. Bu şekilde gelelim. Şurayı da göstereceğim. Şurayı örelim. Evet, kenarı ördük. Şu zincir çekip tekli trabzanla doldurduğumuz yere geldik. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe geçiş yapıyorum. 1 2 3. Yine boşluk bırakmadan devam ediyorum burada. Atlamıyorum, ilmek atlamıyorum. 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma. 1 2 3. Şöyle geçiş yapıyorum. İlmek kaydırma ile. Burada daha sık yapıyoruz.
Karşı tarafta da aynı şekilde. Nasıl zaten birkaç kere ördükten sonra tamamen kendi inisiyatifinizde kullanabilirsiniz. Tokanızın şekline göre. 1, 2, 3. Son olarak 1, 2, 3. Şuradaki son ilmeğe geçiş yaptım. İpimi kesiyorum. Tokamızın zemini hazır. Şöyle evet, geçişlerle tokamızın alt kısmını hazırlamış olduk. Bu model çok güzel, bütün şık duran bir model. Genellikle hepsine de uygun oluyor. Yapımı da oldukça basit. Daha farklı modeller kenar yapımında göstereceğim sizlere daha sonraki aşamalarda. Şöyle farklı. Buradaki de farklı. Anlatacağım bunları hepsini. Daha farklı bir kenar. Evet, bütün bu güzellikleri sizlerle paylaşacağım. İpimizi kesiyoruz. Ya da şöyle yapalım. Arkadan geçirelim. Silikon yardımıyla sabitleyelim. Açılmasın, çıkmasın. Daha sonra kalan kısmını kesebilirsiniz. Şöyle temiz bir görüntüsü oldu. Hemen dilerseniz papatya yapımına geçelim. Şöyle tek renk kullanırsanız ortasına inci de yapıştırabilirsiniz. Hemen anlatımına başlayalım. Evet, şimdi beyaz ipimi alıyorum. Hangisini yapacaksanız ona göre renginizi ayarlamalısınız. Şöyle en kolay haliyle sihirli halka yapıyorum. Şöyle bir tane sıkılama zinciri çektim. Tığıma ipi alıyorum. Sihirli halkamın içinden geçirip tek seferde çekiyorum. Yani tekli trabzan yapacağım. 6 adet. 2 3 şöyle biraz daha yakından 4 5 son olarak 6 adet tekli trabzanı yaptıktan sonra ipimi iyice çektirerek kapatıyorum. Şöyle ilk ilmeğimin içinden kaydırma yaparak kapattım. Evet, orta kısmı bu şekilde. Hemen diğer rengime geçiyorum. Sarı ile devam edeceğim. Şu son ilmeğimi söküğü gibi yaptım. Sarı ipime geçtim. Şu ilk ilmeğe geçiş yapacağız. Evet, şu uçtaki sarı ipimi alıyorum. Bunun içinden geçirdim. İlmek kaydırmayı sarıyla yapmış oldum. Hemen şimdi 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aynı ilmek içine, aynı yere 1 2 tığımda kalacak. Bir tane ipi aldım. Üçlü trabzan yapıyoruz ama şöyle tığıma 3 kere dolamıyorum. Şu ilk ilmeği çekiyorum. Daha sonra ikisini bir tanesini tek çekiyorum. Diğerinde bir tane ilmek tığıma ipi aldım. Bir tek, bir çift. Şimdi tığımda 1 2 3 4 tane ilmek kaldı. Tek seferde çekiyorum. 1 2 3 4 ve 5. Hemen aynı yere değil de
Şöyle netleşsin. Onun yanındaki ilmeğe bir sık iğne ile tutturuyorum. Bir kere daha göstereyim. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Tığımı, ipimi alıyorum. Aynı yere batıyorum. Tek seferde bir ikili çektim. Tığıma ipi aldım. 1, 2. Bir kere daha 1, 2. Tığımda 4 tane ilmek kalınca tek seferde çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yanındaki ilmeğe bir sık iğne ile tutturdum. Bu şekilde hepsini yapacağız. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaprağımız olacak şekilde yapalım. Gelelim. Evet, son yaprağımızı da yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Şu ilk battığımız yerin oraya bir tane sık iğne ile tutturdum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet. Böyle minik bir papatya elde etmiş olduk. Hemen arka kısmından fazla iplerimi kesiyorum. Ve sıcak silikon tabancamla şöyle orta kısmından tutturacağım. Şu fazladan. Evet. Şu ilk ördüğümüz, ilk başladığımız yere hemen tutturuyorum. Dilerseniz ortasına inci de dikebilirsiniz. Ya da yapıştırabilirsiniz. Evet, çok şık, çok güzel bir toka oldu. Diğerini de aynı şekilde silikonla yapıştırıp eş yapabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Yorumlardan bana ulaşırsanız da sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Şöyle yakından son kez bakalım. Şu arka kısmı. Evet.